Раҫҫейре тӑван чӗлхепе тухса тӑракан хаҫат-журналсене хавхалантарма ҫур миллиард тенкӗ таран укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫак тӗревпе хальхинче ҫиччӗре яхӑн пичет кӑларӑмӗ усӑ курма пултарнӑ. Чӑваш Енре пичетленекен хаҫат-журнал та ҫак пулӑшупа усӑ курма пултарать, кирлӗ хутсем ҫеҫ хатӗрлемелле. Ҫакӑн пирки пӗлтерчӗ те паян Раҫҫейри журналистсен канашӗн ертӳҫипе Владимир Соловьевпа тӗл пулнӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫӗршыври халӑхсен чӗлхисене упраса хӑварас тӗллевпе уйӑрать патшалӑх субсидие. Хӑнана республикӑра пичетленекен хаҫат-журналсем ҫитменнине тӑван чӗлхепе тухса тӑраканнисем вӑй илсе пыни савӑнтарчӗ. Владимир Геннадьевич нумай облаҫре районкӑсем ҫухалнине каларӗ. Журналистсен канашӗн витӗмӗ ӳссех пырать. Паян Канашра 70 000 ытла пайташ. Ҫӗршывӗпе 85 уйрӑм ӗҫлет. Канаш тӑваттӑмӗш влаҫра тӑрӑшакансене прависен хӳтӗлессипе те тимлет. Вӗсене хавхалантарма ҫулсерен фестивальсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл Сочи хулинче авӑн уйӑхӗнче пулать. Шучӗпе 25-мӗш хут иртет. Унта пур регионтан та пултаруллӑ журналистсем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗлпулура халӑха хыпарсемпе паллаштаракансем валли ӑсталӑх лаҫҫисем ытларах хатӗрлемелли пирки журналистсене хавхалантармалли ҫинчен те калаҫрӗҫ.